皆さんこんにちは。外資系裏技英語ポッドキャストを今週も始めていきたいと思います。石井てるみです。よろしくお願いいたします。そしてお相手はこの方です。Hello, this is BJ Fox. Welcome everyone to another episode of 外資系裏技英語。Terumi, are you genki? I am 元気。Are you 元気？ I am very genki. I'm all right. Averagely genki. Now, アベレージ元気。Okay, よかった。Well, one thing you'll notice if you've got any foreign friends in Tokyo is they often will use a word like genki in English. Are you genki? へえ、もう日本に住んでいる外国の方は Are you 元気って Yeah. 元気をもう英語の中に入れて使っちゃうわけね。Yeah. 便利な言葉だからね、元気はね。Exactly. Are you doing fine? Now, I wouldn't say that to an overseas colleague, but in a Japan colleague based in Japan will probably understand what it means. なるほど。だから BJ さんみたいなさんを使っちゃうぐらいな日本語ある程度分かっている人に対してはね BJ さんといえばさんがね継承だって知ってるし元気といえば日本に住んでいる外国の方は分かってしまうということなのね。Yeah. So today we want to look at another Japanese word like genki. Maybe it comes up more in Japanese business than genki does, but it is probably a word that most foreigners in Japan understand. But often when it comes into business, the question is how do you translate it? というわけで今日は元気みたいにもしかしたらビジネスのシーンでは元気よりも登場するかもしれない日本語。日本に住んでる外国のビジネスパーソンは分かると。だけど英語にするとどうしていいか分からない。そんな言葉を紹介してくれるわけね。So what is the word? hanko. ハンコね。なるほど。すごい日本っぽいワードだわ。ハンコって英語でなんて言うんだろう。Exactly. And that's what we want to examine today in our episode of 外資系裏技英語。Tell me, quick question from me. Yep. What is the difference between a hanko and an inkan? ハンコと印鑑の違い。これね、私知ってるよ。ハンコっていうのは、ハンコ持ってきてくださいと。Yeah. 木でできた棒のもの、そのもの。で、印鑑っていうのは、これ、日本語でも難しいな。印鑑っていうのは、その紙に押された側の、そのマークの方を言うのよね。Oh, so the hanko is the object and the inkan refers to the actual stamp itself. そう。ハンコ持ってきてくださいは、ハンコをその木の棒のところをハンコって、もの自体をハンコって言って、印鑑っていうのは、スタンプ押された、その印鑑のマークの方。それを印鑑っていうのよ。印鑑のマークを印鑑って言っても変だけど。Ruben, did you know that? No, I just thought inkan was a fancy hanko. I thought so as well. I thought maybe a hanko was a round one and an inkan was a square one that comes with its own special ink block. なるほどね。ハンコが丸くって、印鑑がちょっと四角くって、なんか自分の名前がフルネームで凝った感じであしらわれてたりしますけれども、そういう違いだと思ってたわけね。でもこれ日本人でも違いを明確に知ってる人ってあんまりないと思う。なんか私はたまたま調べて知ってたけど、結構豆知識知ってるってへーってなる豆知識の一つかなという感じですけども。Well, this is a more important question. A second question, Terumi. Yep. How would you translate hanko into English? ハンコを英語にどう訳すかがわからないのよ。ハンコ。なんだろうな。スタンプ。違うな。Signature stamp。Signature stamp. でもシグネチャーってなんか手書きなイメージだしな。わからない。Actually, before we get into this, Terumi, what is your feelings about hankos? 私のハンコに対する感情は、まあね、ハンコ廃止論なんていうのが日本で最近結構話題になりましたが、まあね、これだけデジタル化された世の中でわざわざね、実物のハンコを持ってかなきゃいけないのは、なんでやねんっていうのは多くの人が思うところかもしれないけど、私結構アナログ人間なので、嫌いじゃないというかね、なんかあれ押す瞬間にこう覚悟が問われるじゃないけど、結構ほら手書きのものとかも好きだったりするから、
うん、別にあってもいいんじゃないかなと私は思ったりするんだけどもね。まあでもデジタル化されてる世の中だともういらないんじゃないかっていう意見は大きいですね。I am in personal news. I recently bought a house. Wow! Congratulations! Thank you. BJ のハンコって何？ BJ って書いてあるの？ No, well, that's what I was going to say. No, I had to make a new hanko. I had to make a new hanko. 外国の方ってほら私はこれ石って簡単に掘れるけどさ、外国の方のハンコってどうなってんだ？ Well, so this is a long story, but when I first came to Japan, which I guess was 2001 or so, and I lived in Hamamatsu, I had a hanko and it had BJ on it. あ、そうなんだ。BJ って書かれたハンコ持ってたんだ。浜松に住んでた頃。But then when I went to buy the house, Yep. I needed to. I've never used a hanko so much, honestly. When you buy a house, you hanko like 100 million times. Hanko, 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 hanko. 1億回ハンコを押さなきゃいけないわけね。So, you're talking about this time, right? Yeah, this time. 今回家を買うにあたって、ハンコがとにかく必要ですと。I had to register it at the区役所. まず区役所で登録が必要ですね。And the 区役所 wouldn't register my BJ stamp. かわいそうに区役所はアルファベットの BJ スタンプを登録してくれなかった。Yeah, so the rule was it either had to be your first name or your second name in either English or katakana. ほう、ファーストネームか。セカンドネームってのは family name? Are you talking about? Yeah, family name, surname, yeah. あ、でもファーストネームでもいいんだ。Yeah. で、アルファベットかカタカナなのね。So, what's your 印鑑 What's your ハンコ like? Fox. Fox. Yeah, 大文字の Fox. FOX. Yeah. ほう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 。そんなハンコを登録しに行ったのに、でも登録してくれなかったんでしょ区役所。Oh, no. So the BJ one was rejected. So then I had to go and make a Fox one. And then the Fox one is now registered. あ、BJ はファーストネームだからかなダメで、Yeah. Fox は大丈夫だったんだ。Yeah. おー、じゃあ Fox ハンコがあるわけね、BJ は。Yeah. So how do you translate hanko? ハンコを英語にすると、like name stamp とかかな Yeah. 違うな、これは。Well, no, the thing is, it's probably an accurate translation. You know, practically it's an accurate translation. But I think it could probably get confusing. まあ、訳としては間違ってはないけれども、意味というか、どのものを指してるかは伝わってないわけね。Yeah, because, you know, stamps, or we might say seal. あ、シールか。Personal seal. The problem is, they're simply not used in the West much anymore. ほうほうほう。このハンコとかそうやって自分の名前を押すような文化ってのは、もう欧米にはないのか。ないんだ。Well, maybe the only example I could think of was perhaps like when you graduate university, you might get the university seal on the official graduation certificate. へえ、大学を卒業した時の証明なんかには確かにスタンプがあるわけね。ああ、確かにって言ったけど今日本のを想像したけども、それに関しては欧米の大学でもなんかスタンプが押してあるわけだ。Yeah. でも、So even if you say like name seal or personal stamp, probably the other person can't even, you know, imagine what you mean. ネームシールとかパーソナルスタンプって外国の人に言ったところで何を指してるのかは伝わらないわけね。まあそもそもそういう文化がないからだ。Yeah. 欧米の人ってなんかもう全部サイン文化だよね。signature。Signature. シグネチャーがすごい、it says it all すごい強い力があるっていうイメージがある。だからみんな簡単にはサインしないっていうね。And then, like I said, in a Japanese context, i.e., a gaishike here with a foreign colleague, you can use the word hanko just like that, like tsunami or sushi. You know, these are Japanese words that exist in English in Japan. もし BJ みたいに日本で働いていたら外国人同士でもハンコといえば、まあ例えば寿司とかさっきのね元気っていう言葉をみんなもう日本に住んでる外国人の人が知っているみたいに、日本に住んでる人同士だったら外国の人でもハンコって言えば伝わりますよね。Yeah. You know, you could say something like, sorry, could you just place your hanko here? ここにハンコをしてとか。Yeah, so using it as a noun, or you could even use it as a verb. Please hanko here. 名詞としても動詞としても使えますと。Yeah. Please hanko the forms and hand them back to HR. Please hanko the forms.
Yeah. はい、このフォームにハンコを押して HR に戻してくださいなんていうふうにね、言えるわけですね。But if you're using this with a foreign colleague who doesn't speak Japanese, who is not in Japan, you have to be more careful about how you translate this phrase. Let's hear it in action. Okay. Hey, BJ, how are you? Yeah, I'm pretty good actually. I thought you were on holiday. Yeah, in theory I am. It's Obon here, but I need to get something done. Or what's Obon? Obon, it's it doesn't matter. But Ruben, we have a contract with a local vendor and it needs urgent approval from the higher ups. Uh-huh. I need my supervisor to affix his or their personal seal to the contract, okay? Fix what? Fix their personal the seal. Seal. Yeah, the company seal. BJ, is this some kind of joke? This is the 21st century. Nobody is using candle wax seals anymore. No, I'm not saying candle wax. The company has a stamp, right? Stamps? The world is digital now. I don't have time to go to the post office. No, not that type of stamp. Ruben, I know I don't like this phrase, but in this case, Japan is different. In Japan, stamps are often used instead of a signature. Oh, so you mean I can sign electronically and send a digital timestamp? Of course. No, I'm not talking about a timestamp. I've sent a document to you. It should be on your desk. I just need you to stamp or seal or chop or whatever we have. We need to get this started ASAP. I want to have the product ready by Silver Week. Well, what's Silver Week? Oh, God, okay. Silver Week. Look, Japan is very different. BJ, sorry, I really, really have to go. A client just arrived. Just get back to me when you know what you need. But the deal is basically done. It just needs a stamp. It just needs a hanko. Wow. Japan is so different. You know what? I hate that phrase, right? BJ ね、Japan is different っていう言い訳に逃げたくないっていうことは常々言ってますけども。But maybe when it comes to hanko, it's a little bit different. ハンコに関しては本当に日本は違う Japan is different が当てはまってしまうということね。Yeah. But when I say different here, I don't mean it positively. Hankos are a little bit annoying in this case. Japan is different っていうのは全然決していい意味じゃなくって、ちょっとBJ にとってはめんどくさいものとして、はい、ここにいますのがハンコでございます。Especially working for a 外資系支社 in Japan, every now and again, I need to get the stamps out. And the owner of the stamp is typically the company 代表. The company 代表 is in France. Oh. So I need his approval to get the stamps, and it's a long process every time. 日本にある外資系支社で働いていて、本社のハンコ、会社のハンコ、会社のハンコなのかな？ No, it's not. It's the non-Nihon shisha hanko. It's the Japanese branch office's hanko, but the actual owner, the daihyo, is the president in France. So to use the hanko, I need his approval. 日本支社のハンコを使うのにフランス本社の承認が必要だと。めんどくさいね。Yeah. I think one thing to point out though is to avoid confusion in a non-Japanese context, you probably need to add the words personal seal or company seal. パーソナルシールかカンパニーシールという言葉でお願いすると伝わりやすい。Yeah. But even then, even if it's better, if that overseas colleague doesn't have the context, like Ruben didn't have the context there, it may cause confusion. 先ほどルーベンはね、日本のハンコ文化も当然知らない、知らない人だと、背景ね、コンテクスト、文脈、日本の文化の背景を知らないと、めちゃくちゃ混乱を招くでしょうと。一体何のことですかみたいになっちゃうわけね。Yeah, like in that case, I need to get my supervisor to affix his personal seal to the contract. That colleague will be like, what are you talking about?
はい、日本のハンコ文化の背景を知らないと何のことを言っているんだいと、いうことになってしまうわけね。Yeah. So if they don't understand the context, you need to add the context. はい、ということで、相手がこう日本のハンコ文化という背景を知らない人だと、その文脈、コンテクスト、どういった背景かということも付け加えてお願いしないといけませんと。And I would recommend adding the phrase, it's an old Japanese thing. It's like a signature, but a seal. なるほど。It's an old Japanese thing. 日本古来のものなんだと。昔からある習慣で、サインだけれども、サインで手で書くサインではなくて、ハンコ、シールなんだ、スタンプなんだということを加えれば伝わりやすくなるのではないでしょうか。And after you said that, shake your head and like shrug your shoulders. Like, I don't understand either. Yeah. なるほどね。じゃあ、そこでちゃんとまたアクターとして、ちょっと首を振って、いや、ちょっとなんでこれが今の世の中にまだあるか、ちょっと僕もわからないんだけど、ちょっと日本にはそういったものがあるんだよね、というような気持ちをそこで表現するわけね。Yeah. Now, shall we hear that example situation again, but this time BJ adding the context? はい。では次は BJ がそのハンコというものは何ぞやという背景を加えたバージョンでやりとりを見てみましょう。Hey, BJ, how are you? Yeah, I'm pretty good actually. I thought you were on holiday. Yeah, in theory I am. It's Obon here, but I need to get something done. Or what's Obon? Oh, it's a Japanese. It doesn't matter. I just need this done urgently. This won't take a minute. Okay, go on then. Okay, so we have a contract from a local vendor that needs approval urgently from the higher ups. I need an official company seal. It's an old Japanese thing, like a signature, but a seal. Oh, okay. Yeah, I know. It's difficult. I'll ask reception if we have something laying around. Thanks. I really appreciate it. You should have the contract on your desk already. Anyway, have a good day. I'll catch up with you soon. Okay, thanks, BJ. おー、すごいスムーズに話が進んだ。Yeah. こういったものが日本にはあってね、というのをちょっと加えるだけで、Yeah. 相手も理解してくれましたね。Now, obviously this is a little bit silly, but it does speak to other points within a company. Don't always assume that your colleagues or your clients have the same level of knowledge as you do. はい。いろんなことに言えますけれども、会社でね、やり取りをする、自分の上司だったり、本社だったり、クライアントが、同じ背景を共有しているとは限らないということは、心に留めておきましょう。Yeah. So whether it be about, internal abbreviations or acronyms that maybe you use in the company but other people don't use, maybe it's about internal, knowledge that you have or cultural knowledge, make sure in order for the conversation to go smoothly, provide the right level of context. これでもね、賢い人ってのはそういうのが上手な人ですよね。自分たちが社内で当然使っているであろう、普段から使っている略語だったりだとか、インターナルで使っている専門用語だったりだとか、もっと大きいレベルで国ごとに違う文化的な背景だったりとかも、相手もね、もちろんそれを全員が共有しているわけではないので、その都度使ったり使わなかったりだとか、相手は当然知らないだろうから、その都度補ったりだとか、そういった配慮ってのは、このハンコに限らずできるようになるといいですよね。Okay, so before we move on, 3 more points about hankos. さらにハンコについて語ってくれるんですね。In Singapore, they have company stamps too. シンガポールにも会社のハンコというものがあるのか。Yeah. In Singapore, they are called chops. チョップ？シンガポールではチョップと呼ばれてるんだ。C-H-O-P. チョップ。Yep, chop. Your Like company chopsticks. chop. Exactly like chopstick. チョッピって言われたらなんか切り刻むみたいだよね。Yeah, you could say, I need to get the contract chopped. I need to get the contract chopped. Yeah. ハンコがいるんだと。ハンコをしてもらわないといけないんだと。そういうふうに使えるわけですね。Chop. Company chop. カンパニーチョップ。Now, I think that is used in Malaysia as well.
I'm not sure well, I am sure. That phrase would not make any sense to someone who has no connection to Singapore. I need my contract to get chopped みたいな。チョップを使ったフレーズっていうのは、シンガポールで働いてる人、もしくはシンガポールで働いたことがある人、そういうの知らない人じゃないと伝わらないでしょうね。まあ、ハンコと一緒でね。Yeah, it sounds like you need to get it cut up or something. Like, I need to get my contract chopped. It means like, you know, どうしても事務所から出たいから I need to get my contract chopped. もうどうしてもここから逃げ出したいから、この契約書を誰か切り刻んでくれと。Yeah. チョップってね、そういう意味に聞こえかねないよね。Yeah. 何も知らなかったらね。So another thing, in Japan, the most common usage in my experience of the word stamp isn't hanko. It isn't the post office. It is line. なるほど。日本だと今スタンプといえば LINE スタンプだ。ハンコのことでもなければ。切手ってスタンプって言うよね。Yeah, yeah. そうなんだよね。だけれども、まあ確かにもうスタンプといえば LINE スタンプですね。What do you call line stamps in English? LINE スタンプじゃないの？ Yeah. No. I bought a new stamp. 違うの。You say line sticker. LINE ステッカーって言うんだ。Yeah. ステッカーね。でもステッカー、まあ確かにステッカーは、シールのことステッカーって言うけど、めちゃくちゃ混乱してきた。うん。Telling me, obviously, when we're working on the podcast, we use Slack. But when it's just you and me, friends, we communicate how? 私たちは今でこそスラックでコミュニケーションをとっていますけれども、まだただの友達だった時どうやってコミュニケーションをとっていたか、それは We were communicating through line. Line. And what was missing from our relationship, I think, was 外資系裏技 stamps. And now we have them. We've got some stamps. Although I should say, if you're talking to a foreigner, it's not line stamps, it's line stickers. そうなの、LINE ステッカーって言うんだ。But if you want to support our podcast, please go onto Line, look at our stickers, look at our stamps, and download them. We put a lot of effort in. It would make us very happy. 外資系裏技英語をぜひサポートしたいと思ってくださる方は LINE ショップのスタンプストアに行ってぜひ外資系裏技英語のスタンプをダウンロードしてお友達に送ったりですとかしていただけるととても嬉しいです。Now, the word seal, though, does come up a lot in 外資系。シールという言葉は外資系の文脈でよく出てくる。Where? Well, in a very specific phrase, do you know the phrase seal of approval? シールオブアプルーバル？承認のシール？ Yeah. よくできましたっつってこうシールペッてくれるやつ。星のシールとかそういうことじゃないな。わからない。What does that mean? Well, this is a metaphorical seal, a metaphorical act of hankoing a plan.Okay. メタフォリカルアクト。まあ、比喩、隠喩。まあ、例えで、ハンコイングプラン。だから、この計画、OK って日本だとハンコを押すようなシーンのことだ。Yeah. だから、認めますよと。Yeah. GO を出すと。そういった状況でしょうか。So, an example would be, did the CMO like the plan? Yes, she gave it her seal of approval. CMO、そのプラン好きだったと。Seal of Approval をくれました。Yeah. ということは、まあ、実際に she's not actually like putting any seal or anything, right? No, it's a metaphorical seal. メタフォリカルということで、あくまでも、まあ、実際にハンコを押すとかではなくって、承認したと。Yeah. 許可を出した。太鼓判をしただとか、そういった意味ですね。なるほど。それを seal of approval. Give her seal of approval.Yeah, 彼女が承認した。Yeah, I got her seal of approval. I got her approval と何が違うの？ Okay, I think the difference between giving approval and giving the seal of approval is approval speaks to more of a process. はい、アプローバルを与えるっていうのはもっとプロセスだと。Yeah. Like for in a meeting, like and you're putting ideas out. Yep. Oh, I think we should.drop the price and the CMO says, oh, that's a good idea. Now, she hasn't really approved that. She hasn't written anything and it's not
in paper, but she's given it the seal of approval. She said it's a good idea. はあ、ミーティングなんかで価格落としたらいいんじゃないでしょうかと言って CMO がいいねそのアイディアって言ったら、それは彼女が seal of approval を与えたということになるんだ。まあ、彼女が承認した太鼓判をした、まあ、認めたみたいなことなのかな。Yeah, and in our relationship, for example, you know, we haven't got a hierarchy on the podcast. You know, telling me you're free to do what you like. Let's say you want to do an interview with the Nikkei Shimbun about the podcast. You don't need to come to me for approval. We haven't got that relationship, but you mention it to me and I say, oh, that's a great idea. I've given you the seal of approval. It's not official, but I've given it a positive response. ああ、なるほど。わざわざ私が例えばこのポッドキャストでやりたいことがあったときに BJ からアプローバーをもらうだけだったら BJ にこう許可をもらわなきゃいけないっていうニュアンスになるわけね。上下関係があって、BJ の方が上で BJ から OK をもらう。それを許可をもらうという意味になってしまうんだけれども、私たちの間にはそういう関係はないので、BJ にこういったことはどうと言って BJ が Seal of Approval をくれたということはいいんじゃないって BJ が言ってくれたと。それはそのオフィシャルな許可とかそういうことではないわけね。あ、わかりました。OK。BJ もいいと言ってくれた。BJ のお墨付きだ。そういうことね。OK。So, in conclusion, if you're talking to someone in Japan, use the word hanko. Use it as a noun, use it as a verb. はい。日本で働いている人に対しては、hankoという言葉をそのまま使いましょう。名詞としても動詞としてもいけますと。You know, if you start saying, oh, please add your personal seal to a foreigner living in Japan, it sounds really confusing. Use the natural hanko. 日本に住んでいる人に対してわざわざネームシールとか言うと余計混乱してしまうので、ハンコで伝わるでしょうと。Yeah. So to borrow the system we have for Wafu Eigo episodes, I would say, let's spread this word. 和風英語の時にね、いつもこれもう使うのやめましょうとか広げましょうとか言ってますけれども、今回だったら、ね、spread しましょう。ハンコという言葉をどんどん広めていきましょうと。Yeah. In Japan, though, if you're talking to a foreign colleague overseas, you need to add that extra context, that extra explanation. 広めていきましょうっていうのは、そのハンコってそのまま言うことを広めていきましょうっていうのはあくまで日本で働いている人に対してで、もし海外のね、まあ、日本の背景とか全然知らない人に対してだと、そのままだと伝わらないので、ちゃんと背景を共有しましょうと。Yeah, the president needs to add their personal seal to the contract. It's an old Japanese thing. I know. It's like a signature. I know. BJ のように上手に演技ができるか私は分からないですけれども、ちょっとハンコがいるハンコスタンプがいるんだけども、シールがいるんだけども、すごいちょっと日本のね昔からの習慣でちょっとねこのデジタル社会の今わけわかんないかもしれないけど、まあ、とにかくそういうことなんだよ、というねちょっと自分もヘジテイトじゃないけどリラクタントな感じを醸しながら言ってみましょう。Anyway, and on that note, thank you very much for a very interesting episode of 外資系裏技英語. I really enjoyed the discussion today, Terumi. Thank you. いや、すごい楽しかったけどね、ちょっといろいろ混乱するけど、ちゃんと整理したらすごく勉強になりますね。はい、ちょっとハンコを英語でなんて伝えたらいいかっていうのを今まで考えたことがなかったので、私はとてもためになりました。And we'll see you next week for another episode of 外資系裏技英語. 外資系裏技英語、また来週お会いしましょう。ありがとうございました。皆さんお元気で。さようなら。Bye. Hello, listeners. Support the podcast by joining our fan club, the Urawaza Executive Lounge. Come on, roll the dice and get 2 to 3 bonus episodes each month. Access to the community, access to live recordings, early access to episodes, and immediate access to all previous episodes and interviews. How much is it? That's a great question. It costs as little as 300 yen per month, as little as 3 things from a 100 yen store before tax. Just click the Patreon link in the show notes below and join up now.